Desenchufe la lavadora. Abra el panel superior y quite el panel frontal. Remueva el agitador. Ponga una marca de referencia en la parte superior de la cubierta de la tina y en la tina, y remueva la cubierta de la tina superior. Remueva estos 4 tornillos y remueva el tambor de centrifugado. Remueva el anillo de goma del agitador localizado en esta área. Para remover la tuerca sello, necesitas estas herramientas. Remueva la tuerca sello. Remueva esta pieza. Remueva estos 4 tornillos. Desconecte esta manguera de la tina. Desconecte esta otra manguera de la tina. Remueva la correa así. Necesitas una herramienta como esta para remover los resortes. Remueva todos los resortes. Con cuidado de que no rompas la tina plástica. Remueva la tina con la transmisión. Y ponga la boca abajo así. Remueva esta cubierta plástica. Remueva este retenedor en forma de una E. Remueva esta arandela de metal. Y remueva la polea de la transmisión. Remueva el cojinete de empuje. Ponga 2 marcas junto a estos 2 tornillos. Y remueva estos 2 tornillos. Consígase 2 tornillos autorroscantes de metal como estos. Número 12 de 1,5 pulgadas de largo, como este. Haga lo siguiente con mucho cuidado. El resorte ejerce 200 libras de presión. Enrósquelos hasta el fondo de estos agujeros. Remueva estos 4 tornillos. Desenrosque estos 2 tornillos poco a poco, alternando de un tornillo al otro, hasta que el resorte se estire y pierda la presión. Y remueva los 2 tornillos. Remueva la tapa del freno. Remueva el freno gastado. Remueva el resorte. Remueva esta tapa. Remueva el anillo amortiguador. Limpie el área del freno y del amortiguador bien. Póngale esta tapa en su sitio. Póngale el resorte. Póngale el freno nuevo. Instale el anillo amortiguador y la tapa del freno. Enrósquele los 2 tornillos largos en los 2 agujeros marcados. Enrósquelos poco a poco,
alternando de un tornillo al otro, hasta que la tapa del freno llegue a su lugar y los tornillos estén apretados. Enrosquele el resto de los tornillos. Instale el cojinete de empuje. Instale la polea de la transmisión. Instale la arandela de metal. Utilice un destornillador pequeño de punta plana para empujar hacia abajo la polea de la transmisión e inserte el retenedor en forma E. Use un alicate para forzar el retenedor a su sitio. Para ver si el cojinete de empuje está haciendo su trabajo, compruebe lo siguiente. Cuando le das vuelta a la polea de la transmisión y desenganchas el freno, esta flecha debe estar entre estas dos líneas. Dele vueltas a la polea de la transmisión hacia la izquierda y vea dónde está la marca cuando el freno se desengancha. Si trabaja así, el cojinete de empuje está haciendo su trabajo. Instálele la cubierta plástica. Agarre la tina con la transmisión y póngala en su lugar. Tenga mucho cuidado que no golpee la tina plástica. Se puede romper con mucha facilidad. Instale todos los resortes de soporte. Conecte estas dos mangueras. Póngale estos tornillos. Instale esta pieza. Instale el sello del agua. Instale esta junta. Instale el anillo de goma en el eje del agitador. Instale el tambor de centrifugado. Asegúrelo con los tornillos. Instale la cubierta superior de la tina. Instale el agitador. Instale la correa. Instale el panel frontal. Y cierre el panel superior. Para ver más videos gratis, visite mi página web en la siguiente dirección